Yabo ngichithake liyeza ayinaziyazi noba kuvele ngaphi kodwa ukuva kufikile manje yajinga emva kocha ngomsinya. Mayidife la nciniba fondini. Nawe lizawuchithela. Tyebe yakho nginamathumba foni ngehlobo ililo ucela ubuthongo fona unazo uvuke ngobu uyombatha. Hayi nobuthe sisadalala phezulu nobuthe sisadalala. Awunidi nejuveti uyifumene. Into zolala zonke zozicela ubuthongo kodwa kuyasemnyango kusisa nje fondini ukulungiselela into zonke izinto mazibe ecalanye. Ndiphethe izilawu ndiphethe yonke into yonke le nto ilungiselela leni babekutheni ze kubizwa ingcibi kanti iyoyikho. Fondini ikhona ingoma ethi kwa ezilalini xa kucaba kuyasa kuthiwa bekutheni uzobiza ingcibi kanti uyayoyika. Hayi ithila loo nto nango le nto eyenzekayo baka imincili iphezulu ngoku. Ndizayiphatha into ngenyaniso ndizawukhetha intloko ndibone uba kuza kwenzeka njani na. Kodwa uZenandi ukhona ndizawuvuka kusasa ndizigqibile zonke into ebendifuna uzenza ngokwenza ulungiselela into ndivuke kusasa ndibophelele. Evona kuthethwa ngayo emlilweni ngemkisela kodwa ihlobo endiphakame ngayo ndavuka amehlo ezingwenye man. Usile man kodwa ngoku ndivuka ndizikhaba nje imincili ikhona kodwa ndizikhaba mnalo nolusu nokhoya nebombaya andinawuphuma ngangendigcwalise kodwa ngenza akuphelela ngonto ufika. Fonini ewe kona kusekusasa kodwa ngeli xesha bendidla ngoba sendikhaba umbethe kula mimango ndidla ngongena kuyenibhidi uba ube mnyama olu hlobo. Mawube kunyaka uyehlela kule ndawo ume kuyo ngoba uyaqenqeleka kodwa kusile. Fonini noxa ungabandi man kodwa ubusika bona kuyacaba kungenile ngoba kumnyama fundi. Ngeli xesha kudla ngoba kanti kumhlophe hayi bengenawulunga. Ngeli xesha bendidla ngoba ndiyafika endaweni ndizawuzingela. Kodwa ngeli xesha ngoku yabona kunjani uba mnyama phandle apha fondini. Akubandi kona kushushu iyandibhida kuba ingathi le mozulu izawashushu kakhulu namhlanje andinaze ndikwazi uyofika elalini tu. Kuzawufuna ndinyuke nazo zakho ndibone uba ndingehla nini uya ekhaya ngokuba ke ndahla nazo ngoku awutshalelanga nda sifika icala imhlophe. Yabona esi sifo sidlangileyo Fonini subomi ungathi ubuza iloko kamama ka wayesenda ngayo ungaya nowawuphi wena kodwa sidlangile funa sesikhawulele ngaloo meko yakho. Imimango yona silapha kule mimango yethu bakulapha emva kwendlu apha kukufuphi ntona yakandiqala unyathela kule mimango. Nezimeko manje esiphila phantsi kwazo kuyanzelekile uba ziqujiswe xa kusanda kwenzeka nantoni engenayo nephumayo funeka ziqubhile ngoba ke sisadlangile isifo sona kodwa sawucenga. Ubusakhumbula kakuhle kulo mmango phaa ngaphesheya kwakuya kwela abanganeno lo hagu leyo yaba ngumvumba wamnye yaguqa ungcawo ongakanani. Fonini uqolisa kwama efumene ungcawo wehagu funi uphopho wehagu enkulu kangakanani. Xa sibuyisa nje ukucinga nangu lo ngcawo yakho ufumaneka kwakulo mmango ngoku kodwa ngoku udumo lihlatyelwayo lempofu. Andizukwazi ukusebenzisa into ngenyaniso ngoba kuthiwa kusanda kwenzakaliswa impofu apha. Iphofu ibizingelwa ngabantu baphesheya bebelapha. Ngoku abantu ke ngoku bayonzakalisile akhange iphinde ibonwe kodwa iphinde yabonwa seyibaleka abantu abayithatha uthi ke lo mfo ukuba kuyenzeka ndingayithatha. Kodwa ndiyacinga ngoba into ngenyaniso ezambumbulu ezantloko kanye zezi zingxaki yam uba zithi zibetheka nje zibe zivuthuluka andifuni ke ngoku ubethe yakho iduke yakho yomelele kuZenandi ibeka phi ke ngoku xa ndizayibetha kwinto ngenyaniso imbumbulu endiyaziyo uba iyavuthuluka funeka into ngenyaniso ndiyilungisele into zayo zonke izothi xa isonakala yonakale kakuhle isenza ngeli hlobo bekufama yenza ngayo. Inibhide ke into ezithethwayo bakudla ngokuthi ungathethi ngento emlilweni kanti izamkisela nangoku ithe sawugqiba uthetha ngayo ifoni yeqa phambi kwethu nangoku ithe gqi isikhawulele yangathi icela injiso. Kanti kawulunge Zenandi kuza konakala Fonini yeza ngqo. Sibona inkunzela mpofu kodwa siyacinga uba yiyo mhlawumbi asiyazi. Ifoni ndaze ndanombilini bayitheni nale nto yangathi zawubuza uba siqinisekile ngale nto siyenzayo kucaba make sisondele. Nyhani manje seka siqala uvusa yabe isiza kuthi ingabheki ibhayi isiza yangathi iyasikhawulela inazo neempukane. Ntonayo ngumnqwaza uqini noba yiyo noba siyo ndithi mna mayihlanganise qha kuyiyo mazephuke ezo ntonga. Hayi mani ingathi yiyo ingathi ayiyo. Khona inkunzi ekurhelekayo kodwa asikayiboni kakuhle uba leyiphi nakwezi kodwa ikhona ingathi intsuku zempukane ziyarhana uba yileyo. Ifonini bekungenani mani ibigquba kweli thafa ndibona uba foni ngathi inkwenkwe ifuna ukweluka kodwa ingayibethiyo kodwa nalo uxolo mani. Incinci mani le nto kodwa ifuna umntu ohamba le ndlela siyihambayo. Ikhambe kancinci nje umzuzu ngale nto yezimpofu ngoba into zithe zawuqabela phaa kodwa endiqiniseke ngayo uZenandi ibingathi wenza isikhwenkwe ikhona lento emsuse kuloo ndawo asike kuyo ngomsindokazi kodwa ndifuna wenze le nto kuba sihamba nendlela inye khathathe le nto wenze ngehlobo elenza ngalo ngoba siyaya apho siyakhona noba sawuthini na eyoba kukho abangakholwayo bakhona abakholwayo ndiqinisekile hayi wonke umuntu akakholwa mani.
Senzele ongekagqobhoki uzawugqobhoka ngosesiyibambe sime kule ndawo sithi naku kuyenzeka sizibophelele. Awenelanga nje ukuzibophelela ufake noba ze kuhlatyelwe udumo xa kufunda evela loo nto ivela noba kuthiwa liyapholisa noba kwenzeka ntoni. Fone kwavela imazi ehagu mani zithathe izinto uzifake indawo yonke kucaca uba kwenzekani. Inimbi iyasika mani uhamba nabantwana kodwa fane khabasinde ootata ndiyale nto yasehlathini ukukhutshwa ootata bodwa nangosithe sawuqabela inkunzi yempofu ayibethi kodwa nazi yakuphaa jaji phambili. Kulapho ndingqina khona uba ladle ezinye ulungile funa uzena ndiwenza into zamsinya kude fundini. Hayi iyawuncama indoda noba seyisehlathini inyamakazi noba ngeyomntu kunzima qha. Thumele phaa ku-treatment ndazi ke noba sivela nongayinafisha kodwa ke ibe khona into choice. Ngeli hlobo bekude ngalo besingaboni noba kwezi nyako kwaphaa kodwa le ivele yalala zaphinda zaphuma zanduluka. Ibonakalayo uba le iphantsi kangehambi okuyayinoka. Jared's far. Yes. I never hopes, but just Into yokuqala mina ndiyicinga mali yakho ilifakile inqatha ngolu hlobo ndiyibona ngalo nyhani xa ndivule ezimbanjini iyiyo. fat pig. Ngoyihlala ehlathini ingathi imane iphakela bemvo imini foni yabo odlula ojuliwe mani. Ifoni yakho yiyo enqathe elifaka ngaphakathi hayi ifunjathisi. Foni ndiye ndisithi sajonge loo nto leyo simane silaqaza mboma ndithuthe le hagu siyoyibeka kufuphi nendlela sizophinda siboma masithini nako ndithe ndisaya ndayishiya esithubeni apho kuthiwa nazi kwakwezi bezimapha ethafeni zifike zowuma phaa ngaphesheya. Foni nyhani masichwechwe sisondele noko umgama nokudana kodwa sithi sawusonda sawutshona ematyholweni sibe sibomba ziyakroka zibe nako uzizilisa zingafuni uphuma ematyholweni ndilunge ndiqombe ubeke zavela ethubeni kuyonaka kaloku kufa kufikile. Bethi Yabona kuze uyive kakuhle ubifikile esikhumbeni uba khona umvumbo ovakalayo phaa cumu kodwa ube mnye mani yalala funa yaqhushalaza. Ngaqhushalaza ndipini? Sibone enye inxako manye ngongomsinyana. Hayi lachithekelo yeza ngoko ngoba sizibona ziba ngaphesheya. Noko ke bese kumgama onganeno zona 200 nje nca. Khange kube kude kakhulu kodwa ngithatha ngolala kula ndawo. Arhani buze nande yona nto iphambili sisikhwele ngathi nguJola noBhele ngoba vuka ubeke wabotshwa lento ngenyaniso ufuna ugqwesa ngamandla. Hayi funa uze nandi unemini ndiyarhana uba namhlanje hayi uzixeba uzawunyathela ingcayo uphuke endanga uba ukhumbethe uzawuvuka uze ukhabe ngoko nangoko amadumi ingani ngawesikhwengo bento ilale kuloo ndawo ibime kuyo. Ewevumisa ntanzi malindi ndofona wacinga u20 ngale ngoma ewedini rha fuza into engekhoyo ewedini utata kabe sithi one shot ubuyibhudile uyawulala pha phandle kwezi nebhokhwe. Kuyo yonke loo nto leyo indicingise elalini phambili kodwa fana akhala amadoda ayinamqolo wona le nto. Le ntlonti yomqwelo ingathi le ntlonti kaGwayimani uthi mntanam khulula igazi into zonke zikuwe kodwa ungenza umqwelo ngento esazizele umqwelo usezantsi sisigananda. Mntanam natsi ingxaki yakho khulula igazi wena inkomo zikuwe. Kodwa ukha wayeke la madoda ke ndikhumbuza amadoda aselalini ke sibuyele phi emangweni siyolanda ihako ngaphesheya. La madoda athe xelanda leyasa bese sifuna ukuwela apha thina siyolanda le bezisomba kwalapha fundi zisenyuka ummanga. Qha xa ungaphesheya ungazucimba ilula le nto yonyuka indawo enyukayo funa iba ngathi urhuqa ngesifuba uyofika kule hako. Sesinazo neendawo eziphikisanayo kodwa sifike kwintloko ephuma egxalabini. Isashiyekeni? Bayi ngathi yiyo le. Alodanga. Ibisomba apha. Unzima wenyoka. Unzima wenyoka. Yabona isivumelwano sobula izingelo uzawusenza ngoku kodwa uzuyazi uzawuzingela inyamazi pha ngaphesheya funeka ibuye ngamagxa omntu phaa kodwa kakunani sasivumile sizayithwala mani. Uma bondive kakuhle kulo mvulo uphelileyo ibikhona into yobana ngaba amalungiselelo ibingaweentsuku ezimbini ngoku ezaa ntsuku ezimbini bendinazo kwashenxiseka into yoba mandize ngosuku olulandela endaweni uba lokuqala kodwa ke into yokuqala yona yongxaki leyo ibiinyamakazi zikhona ukuya ekhaya kona kungenwa ngamvume nakungavumelani. Ngoku akunani ndingathutha ndinyuke nazo ezi nyamakazi uba nale mozulu bendikade ndingayiqondi uba ingathi ingatshisa ngoxa ishushu uhambe neenyamakazi zingonakala ezi nyama zingakwazi uzitya kodwa mandikhabe ndinyuka ndizabe ndehla.
Fonini kunzima ngoku andizokwazi ugoduka kufuneka ndiqale phezulu ndithuthe ndenyuke ndozidibanisa nomkhenkce ndibe ndiphinde ndiqale phantsi uthutha ndehle. Eyamafutha nantoni mna ndizibophelele kumvulo qha ndingamathi nolwimi into engasoze yenzeke ngomvulo kuthiwe hayi akho nto kuba kutheni akuthangani. Fonini ndizawuhle uyofika elalini noma ndifike njani nakhona ndizakhabe ndinyuka ndijonge umngomso uba kusasa kusafuneka ndiphinde ndehla ndenyuka kwizinto ezimbaleki funeka ndiziqawulisile emveni koko itshayile abantu bethu ebhondweni. Hayi xa ukho ukuthandabuza khe ndibe nesikroko nami noba into engekacaci ncamba umvulo awujiki okanye Makala ubethile one man bentu bazawubukela ithini into makala ikhona uyifakile ukhona umvulo oko le mivulo iqalile wakho wangabi nanto into uyibuzayo phinde ugqithe ubuze uba ndelukani ndibuze nomdidi mba wawunini ndiyaqoma nale into mhlawumbi ungayibuza xa ndiyithethe ke le nto umntu makazibophelele uphepha le nto yobubuza into kodwa uyayazi uba hayi ngomvulo akho ndithethisayo theba hayi no azandeluke ngoba lo iyafana nto le ngomvulo uyayazi uba akuzujika nto le nto ntsini umntu makazibophelele ungazubuza into ezinje boy ayityeba ngakho ezizweni namathumba. Noko ke ngoku xa ungoku ndiyakroba nami ndiyakrokreleka uba inyama enje ndiyayithanda nyani okanye kwenzeka ntoni na lo mvulo ndizimisele okanye ndizimiselangana kodwa ke kuyo yonke loo nto umhluzi ukhona Fonini akho mhluzi ngamafutha kodwa kusile mani emnyango makhe ndithuthe ndiye ekhaya kungenwa ngavunyelwana ekhaya xa ingxaki khona. Kusile kodwa phambi koba ndiphume ndifuna nje ukroba imbiza mani bendinayo into endiyisilileyo apha kufanele yapheka kakuhle Fonini kodwa yenza uphume bencima ndizawuhamba kwasekuseni kodwa kangenikwazi into endifaka esisana sangomvulo esiqendu yaphela esithwana nangokuphela idala okanye kutheni nakodwa iphelele esithubeni ayagqiba ndaqonda ndizohamba ngokuya elalini ngakhange ndibe kanti ndiyayigqiba kwalapho ngoba umvulo wona uhamba phambili phambi kwento yonke endiqonda uba ndingajongana nayo kodwa ngongeli hlobo ndibona ngale elalini imozulu izawubambi. Fonini ngathi izawuba khona ingxaki ngoba ngoku ndawujonga imozulu elalini ndijonga imozulu abaphandle ndibonga Fonini hayi ngawentaka la mathumbu uzawuba khona ingxaki kodwa ke sawubona mani zawufika elalini asizungathi singahlali endaweni sawubona uba masenze njani kodwa boy ingathi imbana mani. Yabona xa inje imvula kweli cala injani phela elalini xa usehla ujonga uba phe ingqusho ime njani ngeli hlobo ililo akuthiwa noba iyazama ukufefeza okanye mandithi ke ngamathi empukane iyanetha qha kodwa ndituthe ndiye ndibona masalibona icebo phama ndimdala unosasa noma yimozulu noba yintoni kodwa ukufika kwam ndifuna umbona eenkuku ndiyalamba nxitse ebhayi. Fonini kufika kwabelalini ntonayo ke phambi uba ndifike ekhaya ufama nondikhayela umbona bekunyanzelekile apha ufumaneka lula kunalaa nto asebhayini ngayaba yintoni alantsomini. Fonini eleke ndigoduka ndiqonda into yenzeka ngehlobo elifanayo ndiya iminqweno ndisithi siza kuthi ngoba bendisithi sawuthutha sokuqabela ngaphesheya sihambe neembiza kodwa ngoku ndiyathi ukuthi nojola ngapha ubambekile hayi eyona meko eqale ndabomba hayi kunzima ke ngoku nojola uthi akakhululeki. Oho uma phela ndini entweni Eyu akucacile izicwangciso zezethu kodwa imeko zehlakuthi ngoku kuthiwa mashiye iqheleke ujola kahambi kodwa simshiye iqheleke funeka ucinga ume ngenyawo ndiboma apha icebo masesizola apha sihlale ujola asebenze sibe siqhuba thina kufika kwelali into nayo kujola ubambekile ingasawuseziphele lapha lo jola sizohamba ngoba kubambekisa simncedisa. Fondini yabona nto yeka umntana adlala enkundleni atye isongololo ingalo mfo atye isongololo iinkani ezilapha. Ndifuna iinkuni zakho ezi. Hayi kaloku uba uthanda iinkuni zami kodwa ndisapha ndihlulele. Ndikwehlule ntoni? Inyama leyo. Kasiniyimbiza amabhrakini. Imbiza athi? Yokuthini? Yokupheka. Ziphi imbiza kamatshezi? Zikhona lapha phezulu. Uzayipheka phi? Ndayipheka apha ku. Yeyi kusoze kusetyenzwa. Sizayipheka lo sibukele ujole sebenza. Nibukele nini? Fonini sezeselo uyalikhupha liyangena endlini isongololo noba ungalijika lizawuphinda libuyele. Izinto zokubhala. Seliqheleke ukufondela seliqheleke. Ndibone phela nantsi omnye intwana ithi ndibone eTV-ni ndihamba negala kwaze kwathini. Izinto zokubhala ngabakho apha ngaphandle kwemvume yakho. Ngoku ndizawuxoka komnye umuntu ndithi hayi ndisendawo lethile akuthetha. Andiveze umvuzo. Ukwazi ucinga ume ngenyaka kubaluleke kakhulu ngoba ndiyaboma apha indlela ezawulunga apha zesilunga funeka sidolopha nje into siyifuna iza kwenzeka. Ukudolopha ke kukuba masijonge uba lo mfo singamqhatha phi nantsi iqhilika nazo inyama semgqibini. Fonini liyeke lo ngosiligqibile kodwa ujolo ziphekele linye ndiyarhana futhi but xa siphinde sadibana Kunye amabhekane.
hamba nafishe emcimbini bro. Mahlale bro. Mahlale ndawo. Fonini sahleli ndive khona iqhekwa zasemaqoqweni abecaba liyazalwa lisikhulisile ke noma ke lifuma. Sasengando. Egusha. Awunika umlenze enqako wangu. Hayi mani into liyazalwa manje izalwe namhlanje. Sawunika umlenze enqako yalo. Alright. Oya. Cha Fonini budibe naye ucinga ungayihleki ngoba into zakhe ziyandibhida manje. Kama eyadoni ingaqanyana. Ingakwini bangathi igusha. Xa ikitwe ofiyalo. Uthina wena? Yeah. Ngithe nqa abantu beyithanda kangaka kanti inkulu ingakala nto. Ugxotha ibani. Ilinganisa ne Kuyipheka ibani. Balekile la ndawo ubugxotha ibandla ukwenzela abantu bebambalwa nje bindle kangaka ayifuni abantu baninzi. kodwa apha kunde nqa. Athenda ngomlomo. Umama kana liyazalwa. Uthomnye ndimbone esiteyitini tabana. Kona ufana Fonini intombi yasemaqoqweni iyawuzala no kodwa uJulathi ivutho yasiphe sitye John. Kuphakile. Phaka Fonini. Wena ndicima ndimndedwa nesazila kanti lo mfo uyayicinga naye lenondlela ngoyicinga xa sibaninzi ekhaya ezingena endlini enkulu. Umise qandini apho siyabona uxela uba akho mcimbi angacimba ndinomcimbi ubona la madoda lapha e-13. Fonini ungazibona uphelwa ngamandla kanti kukho isikwele soba wena wenza imicimbi ungahanga umise kodwa ke Ncama tutu. Anancama nyosi yalo. Ufumene? Ndifumene ufuna ziyeke la. Yebi. Kiviyo. Simnyama. Izawupopana ule fixa. Fonini neliphi nerhamncwa lizingelela inyama futhi butyala ungamjonga ingqondo bungaphela ubuhlande. Fonini masilungise into ibenye kuqala. Yabona mna uzawudibana nami ndizingela inyamakazi ethile isigcina. Sikhona isizathu sami sokuqala nqa xa siqala sithina into bana mna ndizingela inyama. Ngaphandle koba umkhenkce wathini mna ndifuna inyama. Inyama le ndiyifunayo ndiyaba ndizayitya ndiyofika kwelinye ixesha elithile enza mina ndiyozingela. Uyabona inyamakazi ephike yagqwesa apha kum yinxakho. Ngeli xesha lonyaka emveni koba kuwela Tolofi, hayi man, hayi itshotshe entla ndiyayibona nehagu le hlathi. Ndiyayibona man, ndiyayibona ingulube. Noba sekutheni na ubonisha unqolo umnwe uphike noba ndikho eyona ndiyithandayo mna yinxakwe nenqathalayo. Ndibona inxakwe mna hayi. Ihlobo elityeba ngayo inqathalayo limandi lelehagu. Alinayo laa nto inqumayo. Uyabona ubuzingele umzekelo iqhama. Uzawufumanisa uba xa ulitya funeka abe kanti liyabila uba libili lishintwe ngathi utya ikhandlela apha emlonyeni. Hayi andidibenanga nalaa nto mna ndifuna inyama ndiyitye ndiyonwabele. Yile nto uzawufumanisa uba ngeli hlobo fowuni nehlobo ezilifake ngalo inxakwe ezi nxakwe bendisandazibetha ndabona uba ingathi kuzawuba kudala ndizingela inxakwe de ndibone uba ziyanzonza apha enqatheni ndiqale ndijike ngoku. Yoba ngoku ndizingele into enizawuthi sendiyibulele ndifumanisa uba ayitye. Unotshe ke Fonini ngezikaMamsuku inezinzulu into endingenaze ndiyiyeke yile nehagu ngeli xesha lonyaka zawude zinzonza apha ekutyebeni. Kodwa ke incine uba ayisindanga yona iyafuneka. Ndiqinisekile ibityebile inkukhu le yamanqatha yamthubi futhi athambile ayicingi uba amanqatha laa nto ngala manqatha ndithetha ngawo ndithi ufike nempala uyakwazi ufika amanqatha ekhona emahle. Pheka wena uyive ufumanisa uba heyi ithini le ndinganditya amakhandlela nje andidluli. Ayivuka kupheli ukuthetha kodwa hle nje ukhona ingathi sizawudliwa ngale ntweni. Noba uyafota ke ndiyakuxelela nje umane ugamba ufota nje uba nawe useza kunye. Uzawuyeka ufoto oko. Kodwa ke noJulas Dlango uyithetha le nto khange simoshe mntu khange sithini. Abantu esiphila nabo batya nathi kodwa ngosingabahoyi. Hamba nje. Ithemba lam nguwe Fonini. Akatshomi na ngaphandle kwakho. Sho, abanye abantu abakhona. Asibayeke Jula bengakholwa bakhona abakholwayo baninzi kunabo kodwa make sokukhangela inews. Uke wathi uBrake unazi inews lapha kodwa sesibone ngokuthi sawukhe sikhangela uba besilathisele ngosibhangabheshe waze into wathi sawukhwaza uba sizibone. Yibona sikhangela ixesha elide manje ngathi singela imivundla sicuke enesikhangela umngqinyo okuthiwa ulapha asuboni tu sibona impukane qha. Kuningi osikhangela man sizilapha ethafeni asiboni into kodwa udela sijonga asiboni into. Ndifuna uveza uthetha apha kuJola noBenza ke ndikhangelela uJola noma yi13 ubomi bakuzulungana. Khona inhlanzi endiyibonayo. Ndiyala ndihamba ndibuncama arhangoku ndisehlathini ndikhangela inews. Ndikazi uzincama ndiyazifuna nike zifumanekile. Awuzuliwe uzawuqhuma uthule edakeni kodwa funa ukudala zikhangele izinyusi kuthiwa lapha siziboni. Wena ume ngodwa phambi kwami andiboni apha phambi kwami uba inyusi ziphi.
Sekumzuzu sikhangelana nezinyosi asiziboni apho kweli thafa lonke kudala ngoku sihla sinyosi sisuka endlandini saphinda sabuya ngokusolana lo mfo ebezibonile asibonisa uba nazi qha sikhupha inyosi Afundini kulo mfo funeka ube ngathi uplita intokazi ilwimi lilale ngoba uyajikeleza ngenkani. Mamela wo. Inyosi enye inenkosi yayo nenye inenkosi yayo. goku Sukudibanisa into ezingadibani. yintoni engadibani Ile benthe kaloku xa senipha kulenye enye zilinde uzipha ngexesha elithile. sifuna ukukhupha ezi Ayenzeki zinyosi ezi. asibona nendawo engena kuyo ezi Yabona phaa kulaa ndawo phaa. Phaa. Ziphaa kweza sithuba zanyusi. amabrakhe asibonise inyosi Ndithe kaloku usibekele. Yabona ngoku. Kaloku zanyusi ziphuma kusemnantsikana. sibona impukane ba Athani? sibona impukane sibona inyosi Impukane? odosha Funeka ukwazi xa ungumntu uqobo umnqwazi uvale phezulu umyeke umuntu enzele into ayenzayo kodwa isiphethe nesigqibo yam. izembe lasekhaya ndim ngokoya ke kupasene myeka rhabule kuqala ma Yasibizela ingxaki. ungandiqonkozi kuthi Kufanele siphinde sibuye ngosuhambe siqoqa amatyala. xoxa amatyala buhuntu udlwengule Hayi ezi nyosi bezingamoshanga mntu masiziye kwanamhlanje sabe sizivumana. Ngena funa ugathilanga manje ezinakho. Phansi manje ezinyusi. Kaloku nami kaloku Ubona umnguma apha le. ayindanga sincamile kodwa kwakulo mango kodwa sabe sibona azikho kwangoku sabe Awufuni qinisa into ethi fo ungabe utya amanzi amdaka uvela amincili uqondayo ngamtsha hayi jonga iminyaka yakho sozikhuthula amadolo. jonga iminyaka leya. ungaguduka amadolo umuntu uthi utheni ngathi ngumfana nje Ngoku kuyabe kusakhaswa apha siqala singamakrwala sisengawo phofu nangoku. Ke lakhona ixesha lalide kungekho mntu ukhathalele into eyenzekayo kungekho mntu utheni kodwa xa kungoku nyuka jona sayiqhuba ude kuyokuvala ofuna kombiwe mntana masiyeka uzokuthetha abantu Hey hlo. Bawukhona umuntu ongumama. Asazalunge. Bawukhona umuntu ongumama hlo sazalunga ehlukanise thina sobabini. Masiyiqhube hlo levangeli. Njengoba sekugqibeleni. kunjani nje basingamakrwala kule nto siyafika akudalanga siyenza kodwa ndinayo into ethi thina akho nto singakhange siyincame indimi engujola engubhele noko sinalo ixeshana esesinalo sesilizamile ingathi kuyenzeka siyayibona ngoba singathi sibheka ngaphi sinayo indlela esiyihlahlileyo ba singathi madama ke kuyiwe ngaba sibomba sizokufika ndaweni ukuba sisayibambile ukuba sisaphila phofu manje ngathi uba sisayibambile ukuba sisaphila asizujika ngoba betshila ujo Hayi weekend yethu. Koneni le nto iyandicingisa le uba yonke le nto iyenzekayo singamakrwala kule nto siyenzayo andiqondi uba sinayo iminyaka emihlanu siyenza le nto ewe nojola besiphila sonke kodwa uyawufumanisa uba ungabuyela emva uyowuqala ekuqaleni uzawufika ujole emane vela siphila kunye singekayazi noba senza ntoni noko ngoku sinawo umgcimpu kwesiwenzayo kodwa ukuba le nto ilula ngolu hlobo yenziwa ngathi ilula ngalo ngathi ayinamahlande enyuka hayi khakuthatha intongo yokulwa sibombe uba kuzawuqina nome ngoba heyi ifuna umntu ongazujika nabantu endiphila nabo yabona ubhele yabona ujola hayi zinkunzi ezo futhi ndiyarhana uba sozokhulula equlo pha sawuhamba indawo endigqithi futhi ndithi ukuba sisaphila thina sizayiqhuba le evangeli ngeli hlobo lokujuka jola iminyaka kuzawufuneka le minyaka sizawuyenza ibe 10 sizazi uba le nto sizawuyenza iminyaka 10 sizawugqiba siyenze kane kulo nyaka uzayo make sityhalele into yoba kulo nyaka uzayo sikhuphe kasibhozo 8 ngenyanga andiyazi uba sawuyenza njani andiyazi uba sizawufika njani kodwa mani asizongafiki kule ndawo sifuna ufika kuyo noba sifike njani eyoba ke sizaba mdala kunosathana njani kodwa kuzawugqibelisa thina Jonga bhuti. What is it? ndimdala sathana anganye phela Agqibela mna ngalo gqibele. thina
asizayibona uma senze njani. Chithakele yeza. Hamba Samson. Thina ngoku. Hamba Samson. Kalamandla unawo. Hamba. Ewazi umabhelendeke mina fika kwezi. Avoni manje ephule manje kule ndawo liphele lidinga kodwa ke ngomvulo masidibane ininzi into yenzeka edibene nento ngenyaniso.